Guys, linis mo tayo ng pan guys. Habang yeah. Tayo ko lang si engineer. Tayo ko pa si engineer. Oh. Linis-linisan ko muna to. Bawas-bawasan. Linis na tayo guys. Bawasan natin yung putik. Hawa ito yung first day of work guys. Linisan. First day in my work. Magbawas ng lapok, putik. Sana natin para kaaya-aya na ang tignan habang walang ginagawa. Guys, yan.